Oh, bo, lopot. Oh. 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 Loncat, Nyos. Wah. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Oh. La, la, la. Oh. Dul. Mata aku, iya, ndak. Tetep kere karo. Anu. Ancor. Totop. Aduh, tuh. Oh, saya totop. Jadi bakal tengen lah, kan. Mangkat, mangkat, bânnè torèk, bân co-ngoco torèk. Mangkat. Bânnè torèk, mangkat. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Cocol kanan. Ocol, pagerraghi kèng, Bang. Cocol kanan, pagerraghi, Bang. Udah penting ini. Ini lah sampai timur, Kaji. Ayo jalan timur. Oh. Oh, bu, lopot. Oh. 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 Loncat, Nyos. Wah. Dua. Di kanji, Waji, beri es, Waji. Tako' teppa' koran, Ji. Beri es bâto, Nyos. Coba apaan? Cocok, wah. Cocok. Jo. Lah, lah, press betul. Mon panang kok kacar barbat. Cellep ri masuk angin, aku buka di cellep di kali ka. Cellep. Abo tang ini lo, maksudnya, mon cellep kok. Bânnè panang cellep. Asai ghâllu, Nyos, bânnè anon polana pako, Nyos. Agoris. Kèng bagus.